hugsa um þetta sem eitt samhangandi prógram á þessari blötu. Þannig að ég lét lögin eða lag endar til þessi getur og byrja næsta lagi getur og svo frá þess. Þannig að hún hingi öll svona saman og þetta verður svona hinir á þessi stílar sko sem er reyndar í gangi á plötunni. En Garún var svona mín tillaga að gera svona diskólag. Þá var diskóið að svona rétt að byrja. Og trommari var nú ekki alveg klára hvernig eftir að spila diskótekt. Þannig að hann náði sér í trommublað bandarist og þar var einhver tektur sem að hann held að geti passað inn í þetta. Þannig að þetta lag byrjar eiginlega bara á þessu grúi sko, að reyna að vera diskólag. En náttúrulega Garún er gömul þjóðsaga að íslensku og hún er til þessi draugasaga sem riddarinn kemur að segja. Búðuna sína, hún er til í arabísku, hér og þar sko, kínuversku. Þannig að hún er svo sem ekkert sér íslensk. Þetta er svona reiðtaktslag sko. Hún getur alveg verið að ríða á tölti sko, með þennan takt. En þetta er eitt af þessum lögum sem að gerðu sig síðan alltaf á börlum hjá okkur. Trómar að mér hafa breytt þessu yfir í ekta diskótakt sko, sem að það er ekki hérna. Þetta er einkennilegu taktur en trómar eru hrygnur að þess að spila musiku hjá Binni. Já, ég myndi að hlusta á, sko, reyna að hlusta á Björn. Já. Því að hann hefur nú ekki verið ábyrjandi sem trómuleikari, en hann er bara mjög góður. Hann er mjög góð trómari. Já. Já, já. Minni mig svolítið á Ringo. Já, það er svona viss skyldleiki, sko. Og Tony Bennett, Shadows trómari. Björn var og er mjög góður, trimmil, sko.